Gardok, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Akili towar kahe no parpik ajok rathurpak towar kaselam. Towar kahe no parpik ajok arniwang kedam kewang jiaphan akili akisung thupik ajok rathurpak si towar kaselam asai kedengpon. Sonsi West Karbi Anglong la khapli Socheng constituency arlo Amlong lapen cek phubang ada kachileng atowar akili kedam kewang jiaphan raratum kisung thektik ajok Amlong lapen cek phubang arat kadu kawe chelangsi bangso towar cheselam ponlo. Lason si hadagarada tumpen kaningji pona tingki labang so towar aphan abatai luka salam ji aphan lamchak nang kacipitikang sonsi kedam tang kongres asorkar kacari bom ahut non 20 nong baithalang so LAC MLA Rupsing Teron sitami bangso towar aphan lamchak nang cipikang lo lapen batai hini an sarveta wanglo sitami pini arnianta lapu anamatsi padokok lapen son thak si non local MEC Hetsing rong phar sitami haided loti towar si nang salam pipa prang cheng popusi lamchak nang cipikang lo sitami alanglita non haided apike towar nang kasalam PG kalisi alangliphan ara jianta nilitum amlong lapen cek phubang arat ke thek anta theklong le pinlang la sinilitum aphan prabjin pen aki iksip atowar nang salam piwek nang ji pusi hadagarata tumpen kachuni ripadopon hamren pen birson ronghang Karbi Anglong News mi thang sik lem pon bom no non dam tang an tai mi thang si chu kon nai pon bom no ke paning ding pen non bang la man ne pulak ta si pini na tum han chuning ri lo non le so na pra yang si wang mi sen lo nang chuning ri don lo pop la si le so na pra yang si nang le le pote ni li tum ke non nang ki li ji phan ta ni li tum ke vu ta nang yok hek thelo sa la so teng yang si nang tum nang lang pon pe nang yin su pon pe pulote ili ke cho kha don lo nili tum ta ko an ne ki do ke dan so sang a han ta churi nang kok ki ba chuleng nang kok ki du der a ro la si lu ta han tu jo nang kok ni lu the ga chu pom tam pa veng dun ko la so dang nang ka hor nang ki du an ne ki du sang a han chuan ni phan ta ve jang san te ke ka hor nang ko an ni ni li bang ka rong kamra pilo sita chu paning ding fi man tu pen ne ni li ma tam pa veng dun vera bang lu ni li ga ni li so ma nan por he bom na sang da ristin ka hor pon nang theng bo ka hor pon nang ni li na puta ning oira chiru ta chiru tong ra do la lo Jitiga Bharat Jitiga India Puathi PN Ponsi Karbi Anglong District Congress Committee Asa Hemalong Jiti Niphaing Koira Phorni Joint Extended Amai Pedopon Bangso Mayalong Aluhiaman Pen Assam Pradesh Mohila Congress Committee Amai P Sangpi Mira Borthakur Goswami Karbi Anglong District Mohila Congress Committee Amai P Purnima Ronghangpi Karbi Anglong District Congress Committee Chunbang Vidya Singh Rongpi Abarim MLA Joyram Ingleng EM Barim Asok Teron EM Abarim Prodip Singnar Atumpen Chenglok Congress Klembang Phu Klembang Phiatumpen Chetongdun Mayalong Alhiaman Pen Kachetongdun Assam Pradesh Mahila Congress Committee Amaipi Sangpi Mira Borthakur Goswami Pen Kaning Jepon Ke Non Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Mati KACCM Dr. Tuliram Ronghang Lucky Kachupanglim Kethe Naya Bang Phulo Athema Asopo Men Pen Apiso Men Pen Krol Krolatangka Kepanglim Tangti Indian Prime Minister Narendra Modi Kaningje Corruption Free Puke Kosonsi Karbi Anglong CM Laan Kachupanglim Longlo Lapen Kopia Potsi Langding Lopata Jongpon মেইন উদ্দেশ্যটো হৈছে মহিলা কংগ্ৰেছৰ এক্সটেণ্ডেড এক্সিকিউটিভ মিটিং আছে জিলা মহিলা কংগ্ৰেছৰ গতিকে সাংগঠনিক দিশটো শক্তিশালী কৰিবৰ কাৰণে আমি আহিছোঁ যাতে বুথে বুথে কংগ্ৰেছ যাতে উজ্জীৱিত হয় শক্তিশালী হয় তাৰ কাৰণে আজি এই সভাত সাংগঠনিক সভাত অহা হৈছে দেখা গৈছে যে ৰাজ্যৰ যিটো যিগৰাকী মুখ্যমন্ত্ৰী হয় ৰাজ্যখনৰ এতিয়া আৰ্থিক অৱস্থা একেবাৰে বেয়া হাৰত গৈছে তাৰপাছতো দেখা গৈছে যে কিছুমান আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে যিটো তেওঁলোকে চবক সৃষ্টি কৰা এটা আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে গতিকে মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে আচলতে ৰাজ্যখনৰ কোন পথে দিব বিচাৰিছে আৰু কি কৰিব বিচাৰিছে আপুনি কি কয় অত্যন্ত দুৰ্ভাগ্যজনক কথা অসমৰ জনসাধাৰণে ইমান মৰম কৰি এজন মুখ্যমন্ত্ৰীক পাতাৰ পিছত জনসাধাৰণৰ গোটেই উন্নয়নৰ কল্যাণৰ টকা পইচাবিলাক হৰপ কৰিছে আজি কাৰ্বি আংলঙত আহি মই এটা কথা ক'বই লাগিব
মুখ্যমন্ত্ৰীৰ অতি ঘনিষ্ঠ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ কেমেৰাটো যদি আপুনি ঘূৰাই চায় শুৱে পাৱে এনি টাইম ইয়াৰ CM যিজন তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া থাকে আজি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ এই মিটিং শেষ হোৱাৰ পিছত এটা কথা কৈছোঁ যে 100 কোটি টকাৰ যিটো কেলেংকাৰী শেহতীয়াকৈ হৈছে হাজাৰ হাজাৰ কোটি টকাৰ কেলেংকাৰী হৈছে কিন্তু শেহতীয়া যিটো মুখ্যমন্ত্ৰীৰ স্পেচিয়েল ফাণ্ডত যিটো 100 কোটি টকাৰ কেলেংকাৰী আৰু CBI তদন্ত হোৱাৰ আমি দাবী জনাইছোঁ দ্বিতীয়তে আমি এটা কথা জানিব বিচাৰিছোঁ যে 17 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা তুলিৰাম ৰংহাঙৰ পুত্ৰই 7 দিনত কেনেকৈ কমপ্লিট কৰিব পাৰে এইটোতো এটা মেজিক হৈ যাব লাগিব এই মেজিকটো কি ফৰ্মুলাটো কি মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে জনাব লাগে কাৰণ কামবিলাক যিবিলাক হৈছে মুখ্যমন্ত্ৰীৰ নাকৰ তলদি তুলিৰাম ৰংহাঙে যিমান দুৰ্নীতি কৰি আছে গোটেই দুৰ্নীতি ভ্ৰষ্টাচাৰৰ মূল নায়কজন হৈছে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা গতিকে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই অসমৰ ৰাইজক জনাব লাগে 4 লেন যিটো সময়ত আজি বছৰ বছৰ ধৰি আপাৰ আছামত কমপ্লিট হ'ব পৰা নাই 17 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা 7 দিনত কেনেকৈ বনালে ইমান কোটি টকা ক'ত গ'ল এই কথাটোৰ শ্বেতপত্ৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই প্ৰকাশ কৰিব লাগে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই যদি ভাবিছে তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই যদি ভাবিছে অসমৰ জনসাধাৰণ বুৰ্বক তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে মূৰ্খৰ স্বৰ্গত বাস কৰিছে গতিকে সেইকাৰণে আমি আজি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা এটা কথা কৈছোঁ যে সাংগঠনিক স্থিতিটো আমাৰ শক্তিশালী হ'বই কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ অতিষ্ঠ হৈছে ৰাতিপুৱাৰ পৰা আমি কাৰ্বি আংলঙৰ বহু জেগাত গৈছোঁ মানুহে এই দুৰ্নীতি ভ্ৰষ্টাচাৰ Driver Association atum Utteking mati semikideng ajai mek padupon. Driver Association atum Utteking mati semikideng ajai mek chitini phaing korap phorni West Karbi Anglong Hamrin arong sopi Multi Utility Building Conference Hall along padupon lo. Bangso ajai mek along West Karbi Anglong Driver Association Central Executive Committee pen patir piponsi bangso along sub branch atum doan sitami chetong dun renti. Sonsi Hamren branch Dongkamukam sub branch Jengkha sub-branch, Baithalangso sub-branch, Kiruni sub-branch atum chetongdun. Son thak-thaksi, bangso semikideng ajaimek tangde dapi radamai pisitami padupontusi, bangso long aluhi sarpuaman pen EDC, Bedanga das chetongdun. Sonsi Karbilo Charliasong Hamren Regional Committee amaipu prosonto ingti, Hamren Auto Association amaipu Longki Bay, Hamren Business Association amaipu Roland Tiso, Hamren Vehicle Owner amaipu Krishna Prasad Sharma, Hamren Municipal Board along Ward Commissioner Moniram Teron, Lasonsi Prek Jamman Kedo Kitheke Dingatum, Chetongdun Pen, Bangsome RDP Ponsi, Mesen Pen, Pachunpon. Hamren Pen Birson Ronghang, Karbi Anglong News. Taking Semega Petangar Nilo. Ladak Hamren long sini tom lamasa program dopon lo ake theki ding tom kado kabe achopa lui sar po toman tame angse tong don pending arong lo pen taking angdeng along bangke nili association central association along pensi nili chief observer hoi pensi taking people lo la pen la non ke bangji 2023 pen up to 25 2 years sang bongan ke ningkan hiniang bong ke latu mesen mensi ke japon je vansi pini adok ave semegi pia hoche tame akomena ba hoten tana jipido japlo basini tom la bangso ning kanang bong ke mesen ben ke ja thekjia phan ar namang nota ne tom ko hau ke me hangsi ne tom la sa program pini kado kave larchen pen ni tom pijot ponong lo Kedam tang jiti ni phaing ko ra ke thom ben ing ko ra pli arni ni nia pharman suruhini ra ing ko ra ke thom aning kan pharman batai hinia pho ND BCF ND BCYF ND BCWF mai thom ben leadership seminar thedong baptist church along si aning kan wanga son thosi ni nia pharmana mai bipondo lapen mai isika thipi ke anpon bible angdeng laki mondoli kechipami roman angdeng pi Krehini angdeng su isipu abai belang dengsi en pondo bangso leadership seminar juje tik anaphan arna malam pathan ponji aphan speaker ke phapon lake reverend Stenson B NKBA executive secretary lapen reverend Davidson ingti abarem kongchun bang KABC Stanley Langne ke Kang Baptist Church alang litung bange thompen sikenang sodalam hai hui than parju ponpo lapen mai se kenang ji anaphan por bhai krisi pen amen ke chithapon mati registration en pon lapen por bhai si pen por bhai hinira chitim an season dopon po hemtun kechipi mipu topik ke than pon reverend Davidson ingti abarem kongchun bang KABC jumisen pen than pono anparta adunthu por bhai phora achitim pen
Porphai Troxian, Reverend Tenson Bay, Executive Secretary NKBE, Riso Hood, Nang Pan Kapin Chongabang, Apan Chimatha Tutha, Pu Bai Belangdeng, Enpon, Tan Pari, Angdeng Pikrihini, Angdeng Suisi. Long Topik and Pen Jumesian Arna Malam, Tan Parjupondo, Lapen, Aluhi Pachini Pondo, Thari, Rajesh Rongpi, ND BCYF Secretary Hamaipu, Sarim Singnar, Vice President, NDBC, YF Lapen Adun 2, Kenang Sotalam, Tan Parjupon, Amos Terang, NDBCF Secretary Ahinpensi, Bhom Kuru, Tarik Inkoira Pliarni, Mai Japan Pupon, Ilianki, NDBCF President Mai Sekahut Lun Chito, Mate Care, Dietor Baptist Church, Amonduli Pensi, Parjupondo, Lapen Praise and Worship, Tedong Baptist Church, Amonduli Atum Pensi, Chapatir Pipon, Lapen Bang So Mailong, Munit Kachetong Pon, Aphailake, Bang Parutrok, Susi, Armuchitong Dut, Bang So Mai Misen Pen Arnamahir Jumi Hangpen, Mai Misen Pen, Pajut, Ponlonglo. News Text Report, Karbi Anglong News.